Үтүө күнүнэн кинигэни таптаан көрөр кырачаан ааҕааччыларбыт уонна эбээлэр, ийэлэр! Сунтаар улууһун кииннэммит библиотечнай систематын оҕону кытта үлэлиир отдела Россия үрдүнэн ыытыллар оҕо кинигэтин нэдиэлэтин чэрчитинэн Мин бастакы остуоруйаларым серия кинигэлэрин билиһиннэрэр уонна «Книга плюс кукла» диэн библиотечно-библиографическай кулууп уочараттаах тэрээһинин ыытар. Бу кинигэҕэ киирбит эриэппэ остуоруйаны ааҕыҥ, көрүҥ, дуоһуйуҥ. Арай биирдэ оҕонньор эриэппэ олордубут. Эриэппэ улахан баҕайы буолан үүнэн тахсыбыт. Оҕонньор тарда сатаабыт, тарда сатаабыт, кыайан таппатах. Эмээхсиэн, кэлэн көмөлөс! Эмээхсин сүүрэн кэлбит. Тарда сатаабыт, тарда сатаабыттар, кыайан туура таппатахтар. Эмээхсин кыыһын ыҥырбыт: «Машенька, кэлэн көмөлөс!» Машенька сүүрэн кэлбит. Тарда сатаабыттар, тарда сатаабыттар, кыайан туура таппатахтар. «Жучка, жучка, кэлэн көмөлөс!» Жучка сүүрэн кэлбит. Тарда сатаабыттар, тарда сатаабыттар, кыайан туура таппатахтар. «Куоска, куоска, кэлэн көмөлөс!» Куоска сүүрэн кэлбит. Тарда сатаабыттар, тарда сатаабыттар, кыайан туура таппатахтар. Кутуйах, кутуйах, кэлэн көмөлөс! Кутуйах сүүрэн кэлбит, таппыттар, таппыттар, туура тардан ылбыттар.